Itulah, Oma. Itu nan dipikia-pikia, jak lah 2 hari ko lah dipikia-pikia nah. Wak nak ado kandaraan. Wak nak lah ado kandaraan. Iyo nak lah. Yo, ai. Jua sepeda asa, Bang? Sepeda, Pak. Jauah sepeda sinan. Nak baliak sepeda. Nan ka iyo-iyo se lah ide agiah yo. Nan ka iyo-iyo se lah. Ndak jo sepeda agiah deh. Ni jo sepeda, tigo sepeda. Tapi kok kadang-kadang tu se sepeda tigo nak baa. Ndak ado nan Honda lai, ado, cuma goncang tigo awak tu tangkuak polisi ko. Awak goncang tigo. Ndak ciek eh. Tu taruang-terungan nak mun. Mah jauah lah. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma doh? Ah. Lamo lah nak ka batamu. Duduak sini, Mak. Dari ma, Mak, ni kah? Parak, biaso lah. Oh. Tu jadi jo awak ka pai bisuak ni lah. Itulah. Honda ciek, ko awak lah barampek lah. Ndak pus eh, antar jemput bah. Pai ciek lu, ko baliak liak. Jadi japuik lah liak. Ha. Jo ojek kan bisa pai baralek. Jo ojek. Nah. Ojek mah. Masa pai baralek tu pusiang bana kapalo. Urang bajalan kaki. Malu awak, Mak, jo ojek awak pai. Malu awak. Lah sadang pitih jauah, ha. Makonyo iduik tu barubah lai, barubah lai. Ko dia, Mak, kah? Sawan. Bali oto, lah bali oto. Bali oto, Mak. Ah, iyo, mano siapa yang Jo mak salah kami numpang sulai. Oh, ndak bisa tu baru, tu baru. Tu baru cacak sajo ndak buliah naiak itu tu. Bawa kereta mano atau baru ni, Mak? Asuransi payah. Kau tu tidak dipakai, Mak, nanti pajang-pajang lah. Ha. Iyo, payah asuransi. Kan lah masih asuransi tu, Mak, dah. Yo. Kalau maasuransi oto baru, ko diancua dulu saparo, 50%. Jo mak salah kami numpang lai. Kami ko lah abih-abih pikia, lah abih-abih ide mah. Yo. Ko, iyo lah ado kandaraan, den ndak lah ado kandaraan. Iyo lah ado kandaraan ciek. Eh, pasalnyo lah becak kok ojek ko bagai. Oto baru bah. Malu lah pai baralek jo ojek, nak jo becak. Itu mah ubah nasib, ubah nasib, ubah nasib. Iyo lah, nak barubah, tapi alun ado maso. Mak, tanang, Mak. Ha. Masalah minyak, ja kami tangguang ko. Yo. Ndak minyak, ndak minyak doh masalah. Ban tu, tu ban tu baru lah. Ragi tu 40% tu. Gores ragi tu saketek tu ndak sadang-sadang dek minyak tu. Ban ko ban jutaan. Nah. Iyo, beko kok di apo ban tu, di apo lah ban tu kurang. Yo, yo. Ko dek. Pokoknyo ndak bisa. Nah, oto ambo baru. Nah, jan nyinyia lah doh. Pokok pesan pilik kini se, Mak, kah? Oh, iyo, surang. Kamu pilik, Mak, kah? Elok kayo, Mak, dah. Pilik nah. Itu mako iduik tu barubah. Baliak, Dok, ndak ado lain-lain tu. Baliak jo Honda lai. Itulah, dia mepin lah. Dapek baruak inyo dah. Ko bansiak tu nyo caliak, eh. Ko kayu nyo pai jurang. Kalau bapitih, sombong sakali. Perkawanan, pertemanan, tengok kana-kana namonyo susu lebaran dia, manggalagak jantuang dia. Dio ngara, alun tibo-tibo. Boleh di, Bang? Lah, boleh. Boleh. Mana Jack boleh? Jack boleh. Boleh. Assalamualaikum. Ah. Salam. Boleh. Ayo, caro mak mari. Baru takana dia. Ha. Dia ndak pandai batua. Nampaknyo lah dia baralek, eh. Ini sia nan ka batua dah. Ndak pandai mak batua dah. Ndak pandai mak batua. Tu jauah mari. Tu jalan ni, Bang. Patang jalan tu nak kamari, ya. Tu ah, guno liau tu, Mak, ndak pandai batua. Itu kalau manumpang dia dalam toilet, ya. Tak, lalu kami. Kau jangan sombong-sombong sekarang. Sombong. Patang terlalu girang dan baru. Ya baru-baru bali oto ya baru. Maklum ya. Iyolah, tanpa mamanjang mukadimah lah, pesak lah. Oh, iyo. Lah, jatuah mak tu, apa lah? Ya, ya, Bang. Aduh, nelpon lah. Ndak. Ayo, tu ya, angkek dia. Ai, ko tu baru ambo ko. Wis. Rumah tak. Ko lah hasil karajo salamo ko. Gila segeh, Mak, eh. Eh? Jadi kakuak-kakuak yo. Itu baru. Awak SIM tak ado, awak lah kombok tu. Yang pantiang pandai nyo, Mak. Ndak ado situ. Aja nang lah yo, angok lepas taruih siko. Eh, iko lecet atau baru? Atau mau baru? Eh, eh, eh. Atau mau baru? Iyo, pi ka pai, ndak bawa na lo tu, Mak. Ah, iya, iya, Pak. Aduh. Eh, elok-elok naiak. Apuih tapak kaki tu. Lah ndak awak tapijak ka baji kalian ko. Naiak se lah, Mak, lai. Itu sadar. Eh, eh, angku balakang. Balai. Awak nan punyo oto di balakang awak ni, punyo tampek. Inyo lo duduak muko. Mak, bawa oto baru dak? Cubo lu. Ah. Lah. Lah, duduak. Lah, lah, jalan lah. Abih gigi ciek-ciek tu. Jan sakali kampek ni lagi dipakai. Ndak bawa nah, Mak, ah. Eh, ya, dah, ya, bawa balak. Bagan lah urang. Tu. Bajai lah urang. Yo, jan lasak yo. Ndak, Mak. Nah. Oto baru tu. Ko awai inyak, pacik inyak, awai inyak. Ko parasaan dah mundur panjang tu, dak? Iyolah pandai bawa oto. Ambiak gigi mundur lu. Tantak, tantak, eh. Baru mundur panjang se ko, ah. Iko mangecek panjang se, Mak, Mak. Iyo, urang maju bagai bawa oto. Oh, woi, iyolah pandai bawa oto tu. Eh. Ko balado ko, Bang? Pandai bawa oto kah? Ni ka ma gigi satu ni kah? Oh, ko puyok baranak yo. Tunggu, tunggu, tunggu. Jangan bawa tu. Dan dulu lah, eh, serius bawa tu. Iyo, dulu, dulu. Di ma pandai bawa tu, di ma? Di HP tu, ah. Tu den se mamanang game taruih jo tu, jo tu. Main game, inyak mati bagai dek bawa tu sajo mah, kalau main game tu. Tu, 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 tu. Lah 100 kali den tantak ka ni urang pun. Suruh, suruh bawa tu, suruh bawa tu. Eh, pandai bawa tu. Pandai bawa tu. Dulu lah pandai den bawa tu dulu nah. Dulu. Ya, dulu. Dulu, dulu. Sebelum gajah bulu, kini gajah lah bulu sado. Nyo beko awak baralek ko Pangka Batuang mah. Lah tampek, Mak. Lai, dek ko. Cak urang mah. Buruang je lai. Tapi ndak mau. Baralek wah. Aku sudah baralek ko jadi buruang. Lah, Mak, motor baru ah. Eh, iyolah. Yang ni kapik bana, Dok. Wah. Ko bangku baru yo. Kapik bana. Sado salah samo ah. Hah? Sado salah ah. Yo, namo tu baru yo. Pai duo hasil lah, Mak. Eh, iyo, iyo, duo hasil lah. Kama biar minyak-minyak tu dan. Hei, baru baturun lo kaco tu, tu ah. Banyak. Naik, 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 naik. Kalian andi ni tu, bako bajuluan kapalo kalua. Den nak ka mangganti ongok kalian surang lah. Nah, naik, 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 naik. Nampak bana kalian sasakali naik oto baru, eh. Inyak di awai, inyak di ulah. Tu musik yo, Mak. Ah, jan lah tu bantuak urang seniman gadang lo kalian lah. Alah, paliah, eh. Jan usik, ah. Jan duduak, ah. Nak, Bang? Deh, ya Allah, barek salasak iko, Dok. Barek salasak iko, Dok. Oto den baru, Dok. Baru. Ndak pulang. Apo ko luruih ko dakek rumah apo? Dakek rumah sekolah? Ah, ini rumah sekolah ni. Denah, Mak, ndak jaleh denah. Hah? Luruih rumah sekolah, sabana gini tadi adolah kandang batu, kandang jawi, kandang kabau ni. Mano jawi nyo, mano kabau? Nah, ya. Iyo, iyo, lupo namo yo. Ado undang patang tu? Tadi, ha. Ado undang patang? Undang, undang tu ambiak daging kau. Caliak, iyo lah, itu lah yang tu, caliak lah denah tu. Ko lah butak-butak jadi denah, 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 kandang jawi, kandang kabau kan. Sekolah. Yo, undang patang ado yo, undang, undang patang. Nyo denah tu cukuik langsuang ah. Iyo. Luruih bulak kida tu tatumbuak di batang kayu tu. Beko ado kandang kabau. Samo cendangan, Tang. Terakhir samo cik. Om, ka om den nak. Kan ka om lagi nang tu. Kok baralek, talambek baralek. Lapar ni, Bang. Sudahlah nasi abih, beko paruik lapa, awak ndak jadi baralek. Ma latak undangan tu, Om? Rio tang, Mak. Yo, lupo lah, Mak. Yo, ba, konstitusi, kontribusi, ba, patang tu. Nyo batua itu, undang tu patangnyo datang ka rumah ambo. Ah, jadi apo contoh, eh? Ba, kalau ado contoh je, Bang. Ah, Mak dapek undangan. Ah, kau dapek undangan, kau, ah. Ah. Mak bagian. Ah, Mak, datang ambo baralek bisuak, ah. Ah, tanggal 8. Ah, tu. Ah, jadi nah. Iyo, baok si Dio sakali, si Rio, si Rido, baok sakali. Ah, jadi kecek ambo lah. Ambo ni undang si Dio. Mak bagian ka Dio undangan. Ah, Dio. Ah, Dio ka sia bagian urang? Ah, cu, cu. Ah. Ah, ka Godok, Godok. Ah, ka Dio, ah. Dio diagiah Bang Godok. Ah, Godok. Are Godok ka sia? Den kua, tu den. Awak dek bakawan-kawan, iyo, tu den basai Rio. Ah, bagai Rio. Ah, berarti di si Rio undang tu. Ah, tu ah. Iyo dek awak, cuman awak di ma awak latak ah. Palupo apo? Lo, alun jadi tuo leh. Ndak bosan dah, awak bawa tadi ko. So, iyo di apo dalam batas, Pak. Itu mah undangan tu mah. Kama ka awak turuk, wah. Ambo patang tadi ingek ambo pagi tu lah lupo lo, liak lah tangah jalan kan lah lupo lo ambo. Tadi den kana jak pai, tadi den kana. Lah ndak ado nan lupo. Kubas, mana ndak ado nan jaleh nak ciek dah. Tu kan kana mana yo? Lah, iko nyo kah? Eh, cimporong bala. Eh, yui, ko liak. Kan dalam laci oto mak tak, eh? Liak mah. Pandai Rio latak tadi dah. Oh, iyo, awak datang baru masuak tadi. Wah, iyolah, buyuang palu. Lupo, Mak. Udah, nah. Sini, Mak. Ha. Ha, ko baru jaleh ka kida, bolok suok, tibo ka Nangkabau, tibo Nangkabau dakek urang manciang baluk. Oh. Yo, atau baru baru yo? Yo, lubang, Mak. Yo, lubang. Yo, kalau kamancuan murah yo. Nah, atau baru lo. Iyo. Kualah. Kok ado batang tabu, kok apo lagi? 135 kilometer, ah. Angek, yo? Iyo. Wah, lampiang tibo mah. Dia nasi yo. Lah, wah, lampiang tibo. Kalau tadi di duit habis minyak. Eh, hidup ni. Tangguang ah. Ya, lain. Hidup je lah. Angek, yo. Tu, wak, kalau diundang urang, wak, baralek tu, ko hadir, wak. Ko rumah, Mak? Yo, ko rumah, Pal. Assalamualaikum. Nang. Salam. Alah batuka baju marapulai lai. Nang di, Mak? Alah baganti baju marapulai lai, ko api baralek. Baralek. Sia baralek, Mak? Hah? Sia baralek bala. Aku lah jauah-jauah dari Tapi baralek kini. Ko undang nah, kini ah tanggal 8. 8 Agus, Mak, ndak 8 Juli doh. Bulan bisuak. Bulan bisuak, Mak. Oh, ayam baranak itiak, eh. Lah lupo dulu, ah. Di rumah sorang-sorang tu makan, ah. Ah. Pas ya, dah? Dok, ah, tu, Dok, nan baru deh, oto nan baru. Terlantar, dah. Terlantar. Harusnya pas Godok pakai ikon Cik Bian ni. Mak tanggapi ni, Mak. Dok, aleh, Dok. Balabi tangan dia kali, Mak. Ah, itu. Mak, dulu sih, Mak. Aja nak batuk-batuk sini, malu lagi lah. Eh. Kalian andia ni oto, bako kaluan oto, kapalo kau dulu oto. Pulang dek.